Estás aquí. Va. Pois Va, va. Pois va. Va. Venga, dálle. Arrebenta o bar. Picaino ben. Hai que picalo ben, picaino ben. Na puta vida. Picaino bien picado. Venga! E hai unha pena ainda por todo por baixo. Ah, eso sube xa. Señálalle aí tú, Ciro, que senón has che tirar por outro lado. Sí. Se non tiras por outro lado, e é igual. Ah, me sube xa. Ah, facer aquí. Non lle poñas nada. No, pon, Señala aí. Ei! Ei, ei! Carballo! Aí vamos! Aí vamos! Allá! Cabero! Queden enamorado! Non es que enamorar un, oh! Espera, espera. Que non hai enamorar. Nada, Roxo, nada. Sube. Mancar non se manca. E logo, según subiu ese e ese. Allá subida. É lío! É lío! Ai, no, ei, ei! No, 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 no! Ese é o que subiste antes. Cerrá para atrás. Cerrá para atrás. Está cerrado, dale. O medo dá. Sí. Hai que dicir eso, hai que dicir eso. O medo é libre. Dicir, o medo é libre. O medo é medo, como dixo Javier un día, un segundo, dixo, o medo é medo e o leite amarelo. No, o medo é libre, queda mellor. Ralle. Medo é libre! Home, home! Que tal foi isto? Inauguro! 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 Este aínda non vai. No, hai que máis para atrás. Eu tamén. Xa, por tal, así. Volve, xa, A ver, ó, colle aí unhas garimpas, ó. É por aí. Hai que gravarnos un momento unhas garimpas. Es que que? Gravarnos unhas garimpas. Raio! A que non subes cunha cerveza na mao? Subes cunha cerveza na mao. A primeiro sube este. Outra vez Colle aí, Rosalía. Non hai tanta duda. Non hai duda! Non hai duda, Roxo! Venga! É o martes xa. Para, para, para! Algo na virgen, a moto xa vou facer agora. Para! Para quieto. Para! Aí van as manos. Para! Ese é o respiro do aire, da circulante que te diga. Cago nos santos. Ah, vai, as manetas igual. Pártame de aí, ó. Pártame de aí, a ver se vou subindo eu. Vou subilo eu, cago en Dios. Arrancar, vou arrancar eu. Espera un pouco, ó, espera que lle fai ben enfriar. Toma outra cerveza. Para! Para o que rompes. Cago en Dios, amor de Para! Virgen. Para! Roxo, cálmate. Cago na madre de Cristo. O que che fixo mato? ó? Tranquilo. Abre algo esto. No, que xa te me cago. Puta que pariu. Caló a mía cuando non encende que rompela. Eh? Calecen todas. Cala a boca, Lino, que tú és igual. Yo non lle fago así, ó. No, no. No. Foi la bola ao povo que de esa maneira. Vaya ahora. Porque se doblou o manillar. Eu doblou algo. Bueno, que? Apagouse esto todo. Ustedes facelo as maus. A ver, apaga isto. No, claro, que esto non quero me cago en Dios. Esto non quero. No, pois eu igual esta cousa. É de 600, non velo motor. Quero unha de 409, con fundidora electrónica. Tente comprado. 407,2. Si tiña pagar a letra. 1000 euros xa os dou de entrada e ao resto xa a pagarei. Non, va, vale 3000 euros. Ai, no. No, menos o rei da moto nin nai. Dai caña. A ver, paso eu, carallo. Sube tú, toma, veña, dai. Vale. A ver, arráncame. Ai, la virgen. Ahora sí que foi corrido. Acelera. Venga. Déixame o casco, que me va a facer falta. Non te pongo o casco, nini. Tú, Roxo, aí é igual que ali. Pois xa eu sei que subo, pero Aquí non. Vai que subir, a subir, xa o subirei. Ah, hai que subilo. Xa eu sei que subo. Que mañá. Pois venga. Xa está limpita a moto, eh. Dale que calculabas a sola. E oye. Puxa aí, burro. Mira que andar leva. Ai, la virgen. Eu xa vin máis gorda ni Eves no caseto. Toliste moi ben, toma. Vale, Roberto. É que está aí é cando calece.